'S e cùrsa sònraichte a th' ann an Gàidhlig is Conaltradh, anns a' chiad bhliadhna dhe na ceumannan againn aig a' cholaiste, ag amas air oileanaich a tha fileanta anns a' Ghàidhlig. Chanainn-sa gum bu chòir do dhuine sam bith a tha ag obair ann an saoghal na Gàidhlig, no mu dh'fhaoidte a tha fileanta sa chànan co-dhiù, beachd a chur air Gàidhlig is Conaltradh. 'S e cothrom a th' ann an cuid sgilean a leasachadh agus tighinn air ais dhan chànan. Bha mi a' faireachdainn gun robh mi an ìre mhath fileanta nuair a dh'fhàg mi an àrd-sgoil, ach thàinig mi gu ìre tòrr na b' àirde ann am fileantas às dèidh Gàidhlig is Conaltradh. Bha e cho snog dìreach a bhith air do chuairteachadh le Gàidhlig agus daoine cho laghach 's gasta. Chòrd e rium gun robh mòran chothroman againn Gàidhlig a bhruidhinn taobh a-muigh na seòmraichean teagaisg. Tha coimhearsnachd gu math beag agus snog agus càirdeil againn, far am bi na h-oileanaich a' tighinn còmhla agus faighinn craic còmhla anns a' Ghàidhlig. Bha riamh ùidh agam sa Ghàidhlig is bha mi a' smaoineachadh mar sin nuair a thàinig mi seo, bha mo Ghàidhlig a' neartachadh agus a' leasachadh. Chanainn-sa gu bheil tòrr rudan sònraichte mu dheidhinn, gu bheil faighinn bàrdachd no seanfhaclan, tha gu leòr ann a tha cluich ionnsramaidean no seinn, mar sin bidh seiseanan a' dol, bidh sinn a' cluich còmhla ri chèile, tha e glè mhath. 'S e rud a tha sinne a' toirt dhaibh gu bheil sinn gam bogadh gu mòr anns an dualchas agus anns a' chultar. Chionn bidh daoine a' tighinn thugainn à diofar dhùthchannan, agus mar sin tha sinne ag iarraidh gum bi fios aca gu bheil dualchas agus eachdraidh sònraichte againne ann an saoghal na Gàidhlig. Tha sinne a' feuchainn ri beagan a bharrachd a thoirt dhaibh na gheibheadh iad 's dòcha ann an àiteachan eile. Tha mi air gluasad dhachaigh airson an cùrsa seo a dhèanamh agus tha e air obrachadh a-mach glè mhath dhomh. Sa chiad dol a-mach, thòisich mi leis a' chùrsa Gàidhlig is Conaltradh, agus bha sin mìorbhaileach airson mo chuid Gàidhlig fhaighinn suas gu ìre. Tha Gàidhlig agam o thùs ach bha e air tuiteam na chadal, so bha sin uabhasach cuideachail gus dhùsgadh mar gum biodh. Bha mi ag obair aig Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu mar neach-cuideachaidh agus rinn mi suas m' inntinn carson nach tiginn dhachaigh agus feuchainn a bhith nam thidsear. Aig deireadh chùisean, 's e an t-Eilean Sgitheanach far a bheil mi airson a bhith. 'S e cùrsa air leth a th' ann, bidh an Gàidhlig agad a' fàs fada nas fheàrr, sgilean cànain agad air a leasachadh agus, yeah, chòrd e riumsa agus tha mi cho, cho taingeil gun do rinn mi e. Ma tha thu fileanta anns a' Ghàidhlig agus ag iarraidh do Ghàidhlig a leasachadh cho luath 's a ghabhas, chan eil àite nas fheàrr na Gàidhlig is Conaltradh aig Sabhal Mòr Ostaig.